Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode F1 22 in der My Team Karriere. Wir sind live auf Twitch und ja, sind gleichzeitig. Ah, perfekt, danke, Simi, für das. Ja, wir sind live auf Twitch, also wenn ihr gerne einmal möchtet in den Livestream reinkommen, dann nachher unten in der Videobeschreibung ist ein Link, Twitch, kommt gerne rein, schaut vorbei. Und ja, wir nehmen heute F1 22 auf My Team Karriere mit Kassel Motorsport. Ihr kennt ja das Ganze. Ja, von mir hört mich noch, aber wahrscheinlich wird die Musik so extrem laut sein, dass es wahrscheinlich wieder nicht mehr hört. Simi, danke vielmals für den Resub. So, also wir gehen jetzt nach Kanada. Das letzte Rennen in Baku war relativ mau gewesen, da ist nicht viel gegangen. Und ja, wir schauen jetzt, was wir da in Kanada rausholen können. Ist ja eine Strecke, die mir ein bisschen besser liegt, sage ich jetzt mal. Aber die Frage ist natürlich, ob sie auch im Auto liegt. Das denke ich jetzt eher weniger. Und ja, da würde ich mal sagen, legen wir los. Wir gehen mal ins Practice, wo ich nie aufnehme, sondern wir sehen uns gerade wieder im Qualifying. Let's go! So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying hier in Kanada. Ich habe fast vergessen, die Aufnahme zu starten. Ja, das Training sind wir nicht groß gefahren, einfach eine Runde ERS-Management und jetzt geht es ab ins Qualifying. Setup soweit hat sich eigentlich gut angefühlt für eine Runde, die ich gefahren bin. Und ja, wir schauen jetzt mal, wo wir landen. Nach einer schnellen Runde. Ja, sonst muss ich, glaube ich, nicht mehr einstellen. Ah, komplett neuen Motor habe ich ja noch reingeklatscht, aber das habe ich, glaube ich, schon in Baku gemacht. Bin mir gar nicht sicher. Aber wir fahren mal raus, let's go. Dafür der Monte. Ja, nee. Also ich find's cool, dass er mitmacht, muss ich ganz ehrlich sagen. Und ich glaube, er fühlt es auch verdammt, damit zu machen. P4 vor dem Stroll. Das könnte sogar eine gute Zeit oder könnte sogar noch eine gute Startposition geben. Alter, for real, Alter. Enzo, ich schmeiß dich aus dem Team. Für das schmeiß ich dich aus dem Team, du Bastard, Alter. Weil er wird mir keinen Windschatten geben, wird mich mehr blockieren jetzt wahrscheinlich. Ja, genau eben. You've taken damage to the side pods. Recommend we box and repair it. What? Alter, ich hab den Norris Herd aus dem Leben genommen gerade. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. It's Sergio Perez on pole today, just ahead of George Russell, who starts this event from P2. Considering the rest of the grid, we have Hamilton, Leclerc, Daniel Ricciardo, and Fernando Alonso, Ocon, Gasly, Verstappen, and Valtteri Bottas, Tsunoda, Magnussen, Carlos Sainz, and Stroll, Norris, Vettel, Guan Yu Zhou, and Alex Albon, Latifi, Fittipaldi, Mick Schumacher, and the captain. Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Natalie Pinkham. So, also. Ich calle, wenn der Mick in der echten Formel 1 rausfliegt, hole ich ihn hier in mein Team rein, in-game, dass er immer in bleibt. So, wir starten mit Softs, ist gut, Sprit runter. Ja, ein bisschen wenig Drehzahl gehabt. Alter, schau dir Fittipaldi an! Let's go. Oh, der Mick hat noch welche da. Oh, der Mick rammt mich. Tsunoda! Nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals. Nein! Wie ist jetzt das gegangen? Warte jetzt. Wer hat irgendwie doch der Oversteer ist so unerwartet gekommen. Ich weiß nicht, ob es ein Snap war oder ob ich gekettet bin. Ah nein, okay. Komplett missverschuldet gewesen. Oh mein Gott. Ja, jetzt kommen wir dann zum Glück gute Rennen, ey. Also Kanada finde ich eigentlich auch gut, aber irgendwie ist es. Es hat auch nicht. Aber jetzt kommt der British Grand Prix, der ist immerhin gut. So, jetzt muss ich da einen Rival wieder auswählen, oder? Also gut, das war es mit der heutigen kurzen Episode von F1 22 in der MyTeam-Karriere. Ja, wieder mal sehr unglücklich gewesen. Das nächste Rennen in England, eine Strecke, wo ich dann schon besser fahren kann, weil das eine von meinen Lieblingsstrecken ist. Und ja, dann schauen wir mal, was dort wird passieren. Hoffentlich dann mal eventuell Punkte oder eine bisschen bessere Position, dass wir da mal vom Team oder von der Teamanerkennung ein bisschen raufkommen, dass wir neue Sponsoren können an Land ziehen können. Ich glaube, das ist das Wichtigste im Moment, dass wir auch möglichst auch mal vorwärts kommen mit Updates und Performance dann vor allem. Aber ja, das war es von dieser heutigen Episode. Ich bedanke mich recht herzlich fürs Zuschauen. Vergesst nicht, das Video bewerten, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, das Abo da lassen, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und auch das Video teilen, das würde mich sehr freuen. Und ich sehe uns dann wieder in der nächsten Episode von F1 22 My Team Karriere mit Castle Motorsport. Und bis dann wünsche ich euch einen schönen Tag noch, macht's gut und ciao!